Mi nombre es Isabel. Tengo 62 años y, durante toda mi vida, creí que el lazo familiar era indistractable, como las raíces de un viejo mezquite. Hasta aquella noche en que mi hijo Javier, de 40 años, levantó la mano contra mí, no una, ni dos, sino 18 veces. Cada impacto resonaba con las carcajadas ahogadas de su esposa, Lorena. Lo que ellos ignoraban era que la casa donde me destrozaron el alma aún llevaba mi nombre en los papeles y mi respuesta no vendría envuelta en furia, sino en el susurro implacable de la ley. Pero antes de sumergirnos en esto, dime en los comentarios, ¿desde qué rincón del mundo estás escuchando? Y si te apasionan estas historias de resiliencia, suscríbete al canal para no perderte ni una. Me inspira saber que mis palabras llegan tan lejos. Aún siento el eco de esa velada como un moretón que se niega a desvanecerse. Era un viernes cualquiera, de esos en que las familias se congregan alrededor de la mesa para fingir armonía. Yo había cocinado el mole poblano que Javier devoraba de niño, con ese toque de chocolate que le arrancaba sonrisas puras. En mi mente, él seguía siendo ese chiquillo de ojos curiosos. Aunque los años lo hubieran endurecido, tallando surcos de amargura en su frente, Lorena llegó primero. Envuelta en un enorme florel que me provocaba náuseas. Me regaló una sonrisa tiesa, de esas que no calientan el corazón, y dejó una caja de chocolates caros sobre la mesa. Para la mamá favorita, murmuró, sabiendo que el azúcar me estaba vedada por la diabetes. Di las gracias, como siempre, tragándome el disgusto para preservar la frágil paz. Javier apareció después, con el rostro enrojecido por el licor o la rabia. ¿Quién sabe? Las llaves chocaron contra la encimera como un veredicto y su saludo fue un gruñido seco. Supuse que, el día en la oficina, lo había masticado vivo. No indagué. Conocía sus erupciones, esos volcanes que estallaban por nimiedades. Nos acomodamos a comer en un silencio espeso. Fue entonces cuando mencioné, sin malicia, que la ventana de la sala crujía con el viento y pedía un arreglo. La ventana de mi casa, querrás decir, espetó él, escupiendo las palabras como veneno. Pero la realidad era distinta, esa morada la había financiado con la herencia de mi esposo, vendida tras su partida hace 20 años. Javier insistió en ponerla a su nombre por facilidades fiscales. Confié en su palabra y firmé un acuerdo informal. Pero la escritura original, esa joya legal, permaneció en mi poder, intacta en un sobre polvoriento. Solo es una ventana. Mijo, susurré, bajando la vista al plato. Su puño cayó sobre la mesa, haciendo volar los vasos como hojas en tormenta. ¿Te crees dueña de todo? ¿Crees que puedes mandarme en mi propio techo? Lorena se cubrió la boca con una servilleta, pero sus ojos danzaban con deleite sádico, alimentándose del caos. Olvidas que te di refugio cuando el mundo te dio la espalda, prosiguió él, poniéndose de pie. Podrías estar pudriéndote en una residencia de ancianos. Me quedé quieta, clavada en la silla, el mole enfriándose como mi esperanza. El primer golpe me pilló desprevenida, un latigazo de sorpresa más que de dolor. Jamás, en sus 40 primaveras, mi Javier me había tocado con saña. La mejilla ardió y las lágrimas nublaron mi vista. Lorena soltó un gemido fingido, pero su mirada era un festín. Javier, por Dios, balbuceé. El segundo impacto fue un trueno, seguido de un tercero, un cuarto. Perdí el hilo tras el 11º. El zumbido en mis oídos ahogaba el mundo. Mi cara era un lienzo de fuego. No chillé, no imploré. Me mantuve erguida, un roble herido pero firme, mientras mi sangre descargaba su tormenta sobre mí. Cuando cesó, jadeante y descompuesto, lo miré sin hallar al niño que cruzaba conmigo el parque, al joven que me obsequiaba margaritas silvestres en el Día de las Madres. Esto es para que aprendas quién rige aquí, sentenció, alisando su camisa como si hubiera sellado un pacto demoníaco. Lorena ya no disimulaba. Su risa era un río de hiel. Me incorporé en silencio, abandonando el plato intacto, y me arrastré hasta mi recámara, al fondo del pasillo. Cerré la puerta con un clic suave, me hundí en el borde del colchón y, por fin, dejé que las lágrimas fluyeran. No de pavor ni agonía, sino de una resolución que se forjaba en mi pecho como acero templado. Mientras sus voces risueñas flotaban desde la sala. Como si el horror no existiera, palpé mi mejilla tumefacta y recordé el cajón donde yacía la escritura. Ese papel que demostraba que, ante la ley, esa casa era mía. Javier había urdido la transferencia, pero nunca la inscribió en registro. Solo un garabato privado, inútil como humo. Esa noche, entre sombras, extraje el documento y lo guardé en un portafolios. Al alba, cuando ellos partieran a sus rutinas, buscaría a mi amigo de juventud, el licenciado Martín, un jurista retirado con hilos aún vivos en los tribunales. Me acosté con la ropa puesta, el sueño un lujo esquivo. Las horas se estiraban como goma mientras trazaba mi plan, no un vendaval de gritos, sino un corte limpio, gélido, irrevocable. Al rayar el sol, oí sus pasos, el chapoteo de la regadera, el portazo de la entrada. Lorena se fue en tacones que martillaban el piso como clavos. Esperé 30 minutos, el pulso firme, y metí el portafolios en mi bolso. Me abrigué con el chal que Javier tildaba de harapo anticuado y salí por la puerta de servicio.
El cielo estaba plomizo, un manto gris que empatizaba con mi alma. Caminé 4 calles hasta el barrio de Chapala, donde Martín residía en una casona de tejas rojas. Abrió la puerta en bata, frotándose los ojos, pero su rostro se ensombreció al ver mi cara marcada. Isabel, Virgen Santa, ¿qué barbaridad es esta? Necesito tu sabiduría, Martín, repliqué, cruzando el umbral sin más preámbulos. Quiero vender una casa. Me sirvió un mate amargo mientras escrutaba los papeles, alternando con miradas a mi hinchazón. No precisé contarle. Su inteligencia tejía los hilos solos. Había conocido a mi difunto esposo en juicios pasados. La escritura es tuya, verificó, calándose las gafas. Javier no la protocolizó. Legalmente, sigue siendo la propietaria, Isabel. Un alivio helado me recorrió la espina. ¿Puedo desprenderla ya? Puedes, afirmó, posando la taza. ¿Pero estás segura? Es tu sangre, después de todo. Rocé mi mejilla herida. Sangre que derramó la mía frente a su mujer, que se burló como una hiena. Estoy segura, Martín. Él cabeceó con gravedad. Conozco a unos esposos en busca de un hogar en las lomas de Juárez. Pueden liquidar en efectivo y cerrar en un suspiro. Si lo deseas. Eso es justo lo que anhelo, declaré. Quiero que regrese esta tarde y hallen forasteros en su nido. Martín titubeó, pero yo completé, es equitativo, viejo amigo. Solo reclamo lo mío. No replicó. En cambio, descolgó el teléfono y orquestó el ballet, llamada a los compradores, al notario en el centro, a una cuadrilla de fletes. Viéndolo tejer la red, me sentí etérea, liberada de cadenas invisibles. Antes de la 1, estampaba firmas en una notaría de Guadalajara, bajo el sol tamizado por vidrios empañados. Los esposos, los ramos, irradiaban calidez y euforia por la ganga. No indagaron el porqué de la prisa. El precio rebajado era un imán. ¿Pueden instalarse hoy?, pregunté, tendiéndoles las llaves. La casa va amueblada. Dispongan de todo. No deseo reliquias de ese infierno. La señora Ramos aprisionó mis manos en las suyas. Gracias por este sueño hecho realidad. Llevábamos años codiciando un rincón en ese barrio. No alcancé a confesar que para mí era un averno. Solo sonreí y les auguré dicha. Martín me escoltó al banco para ingresar el fruto de la venta. Y ahora, Isabel, ¿tu refugio? Una prima en Dolores Hidalgo me abrió sus puertas. Me quedaré allí hasta trazar mi rumbo con esta fortuna. Quizá un cortijo modesto en las sierras. En verdad, el destino ya bullía en mi mente. Una porción iría a un albergue para damas maltratadas. El resto, a un huertecito en las afueras de Guanajuato, donde el silencio curara mis grietas. Paseando, Martín se detuvo. ¿No rescatas tus enseres? Ropas, recuerdos. Negué. Anoche tomé lo vital. El resto son ecos. Puedo forjar nuevos. No quería sombras de esa era, ni fotos de Javier en su inocencia perdida. Ese infante risueño había perecido, suplantado por el verdugo de mi carne. Al mediodía, los camiones rugían frente a la casa, tragando muebles para los ramos. Martín les había narrado el drama, implorando sigilo. Acordaron concluir antes de las 7, cuando Javier solía volver. No me asomé. Esa morada era un fantasma que exorcizaba. En su lugar, tomé un taxi al paradero de autobuses en Zapopan y compré pasaje a Dolores Hidalgo. Esperando, tecleé a mi prima Rosa, en ruta. Te explico al llegar. Isabel, ¿todo bien?, contestó rauda, mucho amudado. Pronto sabrás. En el banco de espera, vislumbré el regreso de Javier, llave en la cerradura, solo para toparse con cerrojos nuevos. Su pánico al ver intrusos en su salón, la ira al percatarse de su orfandad. ¿Debería remorderme? Quizá. Más al rozar mi rostro punzante, las risas de Lorena me asaltaban. No. Solo cabía la justicia serena que yo impartía. El autobús arribó. Subí con una maletita raída, guardando mudas y la escritura anulada. Al encenderse el motor, la urbe se diluyó y un yugo invisible se evaporó de mis hombros. 2 horas después, mi celular vibraba como un avispero. Javier, Lorena, Javier otra vez. Imaginé su pandemonio. Lo silencié y me perdí en el paisaje que mutaba de concreto a colinas verdes. Rosa me aguardaba en la estación con un abrazo que derretía glaciares. Al escrutar mi faz, ahogó un grito. Isabel, ¿quién te ultrajó así? Mi vástago, confesé, derrumbándome en su consuelo. Pero eso feneció. Me llevó a su choza en las afueras, un nido cálido con vistas a cerros que acunaban el ocaso. En su terraza, con tazas de atole humeante, desgrané el relato. ¿Vendiste la casa en su ausencia?, exclamó Rosa, boquiabierta. Afirmé, era mía. Siempre lo fue. Javier solo lo soñaba suyo. Ella meneó la cabeza, admirada. ¿Y tu porvenir? Contemplé los cerros lejanos, un bálsamo en mi alma. Renaceré, Rosa. A los 62, renaceré. Esa noche, encendí el aparato un instante y hallé un diluvio, ruegos histéricos de Javier, improperios de Lorena, números ajenos de letrados apresurados. Uno de Martín destacaba, cumplido, Isabel. Los ramos anclan y mudaron llaves. Javier irrumpió vociferando. Alertaron a la guardia. Todo blindado por ley. Duerme serena. No era un epitafio, sino un alba.
Apagué y alcé la vista a las constelaciones de Dolores Hidalgo. Por vez primera en eones, inhalé pleno, el viento serrano un juramento de alas. Los días iniciales con Rosa fueron un vaivén onírico. Despertaba sobresaltada, desorientada, el pulso galopante al revivir la cena. Tocaba mi rostro por instinto, aunque la enflaquecida se retiraba. El espectro perduraba. Rosa captaba mi turbulencia. Una herore, con café en la terraza, aprisionó mi mano. Hiciste lo inevitable, Isabel. No cargues yugo. No es culpa, repliqué, siguiendo a un sopilote surcando el cielo. Es desarraigo. Por 40 años, fui la matriz de Javier. Mi existir giró en su órbita. Ahora, ¿quién era Isabel sin ese eje? Eres tú sola, libre para tejer tu tapiz, remató Rosa, con sonrisa tierna. Esa libertad espantaba y seducía. ¿Quién era yo sin el manto de madre mártir? ¿La dama que sacrificó décadas por un fruto podrido? En la semana segunda, revisé el teléfono por la cuenta. El peculio de la venta reposaba, un colchón generoso para años venturosos. Más mensajes de Javier, ahora suplicios. Fue un desliz, mamá. Me pesa. Lorena me abandonó. Los postreros eran balbuceos de ira y vacío. Uno me detuvo. Duermo en el auto. No tengo techo. Perdóname, te ruego. Un dardo maternal me traspasó. Mis dedos danzaron sobre el teclado, pero evoqué las risotadas de Lorena, el chasquido de carne contra carne, la afrenta en esa mesa. Silencié sin réplica. Al alba siguiente, recorrimos una ferretería en el pueblo. Un cortijo en venta me cautivó, media hectárea en las faldas de Guanajuato, con casita humilde, frutales y un riachuelo serpenteante. Idílico. ¿No meditas? Urgió Rosa ante mi afán. He meditado vidas enteras sin saberlo, contesté, con certeza luminosa. Anhelo esto, mío, con huerto propio y alba de trinos. Ofrecimos ese día. El dueño, un viudo mudándose con su prole a la capital, aceptó raudo. En 7 días, el solar sería mío. Mientras papeleaba, adquirí lo esencial, prendas livianas, ollas, bulbos para sembrar. Rosa me secundaba, su gozo espejo del mío. Brillas distinta, notó, entre asadas y regaderas. Viva, como un brote nuevo. ¿Verdad? La sombra encorvada que merodeaba en casa de Javier, minimizándose, se evaporaba. Emergía la Isabel olvidada, soñadora, audaz. Dueña de su brújula. 2 días antes de la faena, un auto foráneo frenó ante la de Rosa. Mi sangre celó al ver a Javier apearse, hirsuto, ojeroso, envejecido en un parpadeo. ¿Cómo nos halló? Murmuré a Rosa, espiando tras cortinas. Debió sonsacar a contactos, adivinó, apretándome el brazo. Lo expulso. Inhalé profundo. El pánico cedía a una serenidad polar. No, lo encararé. Hora de sepultar este fardo. Salí a la venda, mientras él avanzaba, cual lobo cojeante. Al avistarme, se petrificó. Sus pupilas barrieron mis huellas tenues. Mamá, inició, voz quebrada. Alcé la palma. Ese título lo perdiste en esa cena. Tragó en seco, lágrimas brotando. Déjame aclarar. Estaba ebrio, estresado en el curro. Lorena me azuzaba. 18 veces, corté. Me azotaste 18, con ella regocijándose. No hay excusa, Javier. Se desplomó de hinojos en el empedrado, sollozando. Perdí el mundo, mamá. Lorena huyó. Duermo a la intemperie. Nadie me auxilia. Lo escruté, el vástago que arrullé en fiebres, para quien cosí capas de héroe, que guié en triciclo, ahora un despojo mendigando no redención, sino auxilio. ¿Qué buscas? Inquirí, voz templada. Volver. Recuperar mi existir. Ruega a los dueños que fue un hierro que no vendiste. Ahí radicaba, no contrición, sino codicia por lo perdido. Ni menciona mi tormento. Imposible, declaré serena. Y de serlo, no lo intentaría. La casa voló, Javier. Tu ayer voló. Alzó el rostro crispado. ¿Y yo? Mi techo. Tienes 40, oficio, vigor. Alquila, ahorra, reedifica. Como yo, a los 62. Se irguió, la súplica mutando en cólera larvada. Eres de piedra. Una madre de ley no ultraja así a su sangre. Semanas atrás, eso me habría astillado. Ahora, ratificaba mi senda. Un hijo de ley no pergeña lo tuyo. Adiós, Javier. Giré, pero su voz me ancló. No culmina. Te demandaré. Probaré demencia en tus firmas. Recuperaré lo mío. Giré, solo lastima en mi ser. Nunca fue tuyo. Ese fue tu desliz primordial. Entré, oyendo sus alaridos escalar a bravuconadas. Rosa me ceñía en muda solidaridad, mientras el motor rugía, gomas chillando en grava. Bien, indagó tras el eco. Mejor de lo previsto, admití. El embate temido había acaecido, y en vez de doblegarme, me erigía. Javier no lamentaba su acto, solo su ruina. Esa noche, Martín llamó. Isabel, Javier me rondó. Amenaza pleito. Valle, temí un instante. Nulo, aseguró. Tuya la propiedad, lúcida la venta, testigos de la agresión Search. Desahoga vapor en vacío. Gracias, Martín. Solo precaución. Cuidado, Isabel. La desesperación enciende locuras. Sus palabras me rondaron. Javier, herido y vejado, era pólvora inestable. Más no cedería al terror. No más.
La mudanza al Cortijo fue un jueves de sol radiante. El sitio superaba el ensueño, casita entrañable, loma descendiendo al riachuelo, frutales en capullo prometedor. Rosa se quedó los primeros días, ordenando escasos muebles y hundiendo bulbos en tierra fértil. Al atardecer, en mecedoras frescas, sorbíamos infusión de hierbabuena, luciérnagas danzando en penumbras. Raro, musité la tercera velada. Paz existencia sirviendo a otros. Ahora, mimarme sola me remuerde. Rosa sonrió. Te lo ganaste, Isabel. Siempre. Cuando su auto se perdió en el camino polvoriento, un nudo me oprimió. ¿Lista para la soledad, a 20 minutos de todo, sin ruedas propias? Una llamada y acudo, prometió. Los lugareños son oro. En las sierras de Guanajuato nos amparamos mutuamente. Sola en la venda, escruté mi dominio. El vacío aguardado no vino. En su lugar, una quietud honda, como hallar puerto tras tormenta. Semanas después, rutina me meció, alba con café negro, tendiendo el huerto ante el bochorno. Brotes asomaban, espinacas, cebollas, chiles, albahacas fragantes. Verlas brotar bajo mis manos era éxtasis virgen. Luego, deambulaba el predio, desentrañando tesoros, un peral vetusto tras arbustos, un banco de laja junto al agua, un hormiguero de chicharras en un sauce. Tardes, devoraba tomos postergados, romances, memorias, guías de siembra. O garabateaba en mi libreta, reflexiones, ecos, anhelos venideros. Redescubría a la Isabel silenciada por décadas. Los vecinos próximos, los Morales, se presentaron a la semana, jubilados con viña en un fundo a 1 kilómetro. Trajeron tamales y miel de maguey. Si precisa auxilio, grité, ofreció don Morales, sonrisa franca. Aquí, el campo es familia. Su esposa me sumó a un ágape dominical, donde topé con almas sencillas que me arropaban, sin husmear mi ayer. Ser doña Isabel del Cortijo Azul, no la madre apaleada, era elixir, una siesta, regando menta para la cena, un motor me alertó. Corazón en galope, Javier. Dejé caer la regadera, refugiándome tras vidrios. Era el cartero, con un bulto de rosa, bulbos exóticos. Exhalé, más el susto latía. Esa noche, en la venda confronté el temor. Había labrado paz, comunidad. Aún, un ronquido ajeno me erizaba. Javier aún me ataba. Juré romperlo. Al alba, llamé a Martín, infórmame de él. No por lazo, por mi sosiego. Silencio, luego, abandonó la querella. Consultó letrados. Todos dictaminaron fracaso. Alquilan un arrabal de León, reorganizando. Lorena recaló con parientes en Morelia. Su unión pendía de un hilo previo. Absorbí, Javier avanzaba, como le profeticé. Alivio, no cariño. Significaba distancia. Gracias. Eso bastaba. Isabel, remató Martín, feliz allí. En paz, contesté. Y para mí, eso es dicha. Meses después, el Cortijo reverdeció. Huerto colmado, no solo para mí, sino trueques con vecinos por leche, harina. Frutales agasajaban, aprendí mermeladas con doña Morales. Adquirí gallinas para huevos, un can flaco color canela que adoptó mi patio. Lo bauticé Canela por sus saltos jubilosos ante el plato. Una mañana, visita imprevista, Rosa con una matrona. Isabel, te presento a Soledad, dijo. Dirige el asilo para damas golpeadas en el pueblo. Recordé, había cedido fondos anónimos al sitio. Soledad me tomó a las palmas. Vine a honrar. Tu dádiva renovó nuestro techo ruin y jergones para infantes. Garganta anudada. No agradezcas. Ojalá infunda coraje en otras, como tardé yo en hallar el mío. Usted es faro, sollozó Soledad. Su odisea exige temple de titán. No me veía heroína, solo superviviente. Más su gratitud me iluminó, mi sendero podía alumbrar sendas ajenas. Ese día, post su partida, me senté a la mesa y empecé a verter, no diario, sino crónica. Mi sague, no con rencor, sino como himno a que el renacer no caduca. Redacté noches enteras, palabras fluyendo como el riachuelo, calmas o arremolinadas, siempre progresando. Golpes, afrenta, la venta, mi florecer en el Cortijo. Sin velos, exorcizando dolores mudos. Al rematar el volumen, lo envié a Rosa, quien lo pasó a una conocida en una editorial modesta. Sorprendentemente, mordieron el anzuelo. Tu relato empodera a damas creídas atrapadas, sobre todo las de plata, dijo la editora por hilo. El estreno de Renacer a los 62 fue en una librería de Guanajuato, 6 lunas después. Nerviosa, temí exponer mi alma. ¿Y si Javier lo topaba? Más al verlas a la colmada de mujeres jovencitas, maduras, ancianas como yo, supe, mi verdad trascendía mi piel. Era antorcha para las extraviadas en tinieblas mías. ¿De dónde extrajo temple? Indagó una dama en la firma, manos trémulas en mi tomo. Medité, primero hallé dignidad. El temple vino al saber que merecía más. Asintió, lacrimal, y musitó gracias cargado de silencios seculares. Al vaciarse la sala, un varón en la puerta me petrificó. Javier, enflaquecido, canoso prematuro, mirándome con enigma indescifrable. Nuestras vistas chocaron. Él no avanzó, estatua en umbral. Mi cuerpo se tensó. Rosa, a mi lado, captó. Él susurró.
afirmé. Fija en el vástago convertido en sombra parecía menguado, ropa colgando como en un espectro. La soberbia evaporada. ¿Lo hecho?, ofreció Rosa, fiera. No contesté, atónita por mi aplomo. Me erguí y avancé, poderosa en mi falda florede, obsequio con el anticipo editorial. Se detuvo a metros, distancia voluntaria, no cobarde. Hola, Javier, enuncié llana. Tragó, escudriñándome, la dama altiva versus la sumisa de antaño. Has mudado, murmuró, voz grave. Lo he, confirmé. No calde explicaciones. Portaba mi libro, arrugado de lecturas. Traje esto, extendió un sobreníveo. No es fortuna, pero es mi cuota actual. Lo miré sin alar. ¿Qué es? Dinero, dijo, insistiendo. Ahorré post tu relato. Poco a poco, para compensar la casa. Sorpresa muda. De cuánto imaginé dirá, ruego Bill, esto no. No lo requiero, repliqué al fin. Lo sé, bajó la mano. Más preciso saldarlo, por mí. Su tono no manipulaba. Era necesidad pura, asumir carga. ¿Qué anhelas de veras? Indagué franca. Bajó vista, luego alzó, ojos diáfanos. Decir que, devoré tu libro 4 veces. Que tenías razón en tu acto. Que lamento, no la pérdida mía, sino tu padecer, los azotes, la vergüenza. Y comprendo si el perdón es quimera. No anticipé esto. Imaginé furia, patetismo. No esta sobriedad, este Javier que pesaba sus hierros. ¿Tu vida ahora? Desvié, digiriendo. Alquilo un cuchitril cerca del empleo en León. Contestó, modesto, pero mío. ¿Y Lorena? Sonrisa mustia. Huyó al ver evaporada la opulencia. Bendición disfrazada. Éramos veneno. Silencio. Rosa velaba, presta. Tu tomo, alzó el libro. Hiere, pero sana. Nunca vi tu prisma. La mayoría de verdugos no ven, repliqué, voz analítica. Sé que no merezco tu umbral, voz cascada. Solo que sepas, busco ser mejor. Asisto a círculos para varones violentos. Aprendo. Lo miré de verdad, no el hijo ideal, sino un hombre de mediana edad recomponiendo ruinas, eco de mi propia faena. Me complace que busques auxilio, sinceré. Es el umbral. Asintió, sobre en bolsillo. Aún quiero compensar. No por ti, por mi alma. Medité, idea brotando. Hay un asilo, Casa Esperanza. Dona allí. Ojos ensanchados. ¿A dónde cediste fondos, cierto? En tu crónica. Afirmé. Ellas precisan más. Guardó el sobre. Mañana. Silencio laxo. Tu cortijo luz idílico, aludió al libro. Pareces en paz. Lo estoy. Hallé mi nido. Quisiera. Titubeó. No, olvídalo. Comprendí, ansiaba visita, atisbo de lazo. Más era prematuro, quizá eterno. Debo irme, dijo, captando mi pausa. Solo verte y confesar. Tu relato salvará almas. Eres titán más allá de mis sueños. Lo más honesto en su adultez. No lisonja, verdad desnuda. Gracias por venir, respondí, asombrándonos. Suerte en tu senda. Cabeceo leve, giró. En puerta, volteó, Isabel, lo siento de veras. Y se fue, el campanilleo de la librería su requiem suave. Rosa acudió. Bien, ¿qué urdía? Inhalé, emociones revueltas sin nombre. No perdón temprano, no puente. Algunos queman sin cenizas. Algo sutil. Reconoció su acto, contesté. Y precisaba ver mi auge. ¿Lo estás? Escudriñó. Pensé en mi cortijo, riachuelo susurrante, gallinas piando, canela saltarina, ágapes vecinales, noches garabateando. Mejor que nunca, verás. Esa noche, en el cortijo, venda con té, canela ronroneando a pies. El embate removió sepulturas, mas no como Dredd. No odiaba a Javier. El amor antiguo se incineró con mi honra. Sentía compasión remota por un forastero reparando desastres. Libreta en mano, plasmé, el cruce, palabras, el Javier menguado. El cierre extraño que trajo. Cerré, inhalé jazmín vespertino. Paz, no por su mea culpa, sino pese a él. Mi dicha era mía, ajena a su eco, la primavera irrumpió en explosión, perales cuajados de peras doradas, limoneros en efluvio blanco, huerto lozano de berros, alba de gorjeos, ocaso de sapos ribereños. Mi tomo reverberó, cartas de lectoras, sobre todo veteranas, encadenadas a abusos, creyéndose tardías. Algunas viraron, huyeron nidos tóxicos, confrontaron vástagos tiranos. Cada misiva me inundaba de misión, propósito más allá de mi odisea. Una mañana, Soledad llamó, Isabel, aprieto sutil. Una nonagenaria recaló ayer, fugitiva de su vástago, que la tenía en cautiverio blando. Frágil, aterrada. Leyó tu tomo. Clama por ti. Sé que pido mucho. Voy, sin titubeo. Pedir a Don Morales, rumbo al pueblo. El asilo, en casona renacida con vergel de entrada, me acogió. Soledad abrazó, en la alcoba trasera. Se llama Beatriz. Maestra retirada. Entré sola. En sillón junto al ventanal, una silueta menuda, cabellos níveos peinados con esmero, aferraba mi libro, páginas manoseadas. Al verme, ojos centellearon. ¿La autora en carne? Sonreí, sentándome. Yo misma. Soledad dijo que ansiabas charla. Aprisionó mis manos, vigor inesperado. Tu tomo me insufló vida. Lo hurtaba en sus ausencias. Cada renglón me inyectaba arrojo.
Ojos húmedos, narró, abusos menudos escalando, vástago controlando peculio y amistades, aislamiento asfixiante. Al leer tu venta y renacer, pensé, si ella a los 62, yo a los 72. Ayer, valor, documentos y atuendo, 4 leguas a pie hasta un taxi. Valiente, a la B. Negó, menos que tú. Tú cobraste. Yo solo escapé. Cada una traza su ruta a la luz, repliqué. El paso inicial basta. Tarde de confidencias. Beatriz enseñó letras 40 años. Postviudez, vástago la lisonjeó a convivir, vendiendo su morada. Pronto, dominio total, fondos evaporados en inversiones, gritos virando a manotazos, encierro por llamar a pares. Patrón familiar de misivas póstomo, encierro, yugo dinerario, coacción, furia. ¿Tu porvenir? Pregunté. Sonrisa fiera en arrugas. Demandaré por mi caudal. Soledad me unió a un jurista gratis. Luego, al mar, quizás en Mazatlán. Prometí visitas, números y dirección. Me diste más que letras, despidió. Un mañana, en el ride de vuelta, reflexioné, mi tinta alteró su derrotero. Responsabilidad inmensa. ¿Todo en orden, doña Isabel? No todo en moral es mi mutismo. Sí, vista en sierras próximas. Solo en los giros del destino. Visitas al asilo viraron hábito, quincenal, charlas con refugiadas. No terapeuta, solo eco, comprendo, de veras. Pronto, Soledad propuso grupo formal. Sus sinceran contigo, Singueler. Eres prueba Tenyev de renacer para las decanas. Nació Hilos de Luz, quincenal en el vergel. Damas de toda edad hilvanaban cuentos, temores, triunfos menudos. Yo guiaba, tejiendo mi hilo cuando servía. En sesión, una moza de treintena pinchó, perdonó a su vástago. Silencio. Pregunta latente. Pensé en librería, cartas suyas post, corteses, sin demandas, solo progresos terapéuticos. Leía, rara vez contestaba. Perdón no cuadra, sinceré. Acepto su contrición sincera, mas quiebres son eternos. Lo nuestro no revive igual. Aún lo ve como hijo, presionó. Inhalé, biológicamente, sí. Si la renace, será en pie igual, con diques, no deudas ciegas. Basta, vista al jardín, niños libres de hijos de rotas cadenas. Más que basta. Mi dicha es mía, no suya. Regresando, detuve en Plaza por Naranjas. Vos, Isabel. Martín, de paso, radiante. Qué fulgor. Charla fugaz, él pintaba post-retiro. Hablé con Javier anteayer, casual. Agradeció mi freno a su demanda. Dijo que fue su salvación. Asentí, sin palabras idóneas. Noticia vía terceros, como de un remoto. Procura mejorar, Isabel. No absuelvo su acto. Solo, quizás quiera saber. Gracias. Ojalá haya su norte. En Cortijo, cabilé en las tejidos por la vida. Javier, eje antiguo, ahora orla. Yo, sombra decenal, centro de hermandad femenina. Aniversario segundo de mi arraigo, trajo néctar de limoneros. Se le ve con comida dominical. Rosa, Morales, Soledad, ex refugiadas como Beatriz, ahora en duplex costero en Mazatlán. Domingo idílico, azul celeste, brisa meyendo frondas, amanecí cocinando, pozole, tamales de lote, ensalada de mi siembra, flan de vainilla materna. Canela velaba estufa, ojo avisor por migajas. Casa impoluta, mía, paredes con mis acuarelas novatas, riachuelo. Frutales, alba verandal inspiradas por Rosa. No genios. Más alma pura llegadas al mediodía, Rosa con gelatina. Morales con vino de su viña, Soledad con 2 novatas. Beatriz con amiga reencontrada. Mesa en venda, mantel bordado de tianguis. Charlas fluyeron, risas, anécdotas sin apuro. Vi mi círculo en desconocidos hace 2 años, ahora pilares mi gratitud, me embargo, post almuerzo, café, motor en camino. No aguardaba más. Otro huésped, curiosa Rosa. No, erguí para indagar. Corazón latió, Javier, bajo limonero. Silencio helado. Rosa resguardo, lo despido. Vista a Miclen, conocedores de mi sague. Beatriz tensa, ecos propios. No, lo atiendo. Avance firme. Javier descendió titubeante, camisa simple, Hans. Nervioso, paquete en puño. Perdona la irrupción, al acercarme. Llamé. Nadie. Almorzamos, gesticulé mesa. Aniversario de 2 años aquí. Miró al grupo, observadores francos. Vuelvo, dudé, parte anhelaba sí o nunca. Otra, cierre final. ¿Qué te trae, Javier? Extendió paquete. Traje esto. Tu onomástico 64 ronda. No quise omitirlo. Sorprendió que recordara. Últimos años, cumpleaños eran ecos. ¿Puedo? Asentí, tomé liviano, papel rústico con lazo. Gracias. Silencio. Miraba suelo, predio, todo menos yo. Lindo tu cortijo, al fin. Como en tu tomo. Eres feliz. Lo soy. Otro vacío. Rosa velaba. Tengo compañía, gentil pero férrea. ¿Qué oculta tu visita? Inhaló, ojos míos. Emigro al sur, a Mérida. Empleo nuevo. Salgo semana entrante. Noticia fugaz. Bien por ti. Sí, contestó. Renacer lejos de fantasmas y conocidos del viejo yo. Pausa, nudo. Necesitaba verte prepartida. Confesar, sigo arrepentido. Tu tomo me transmutó como a ti. Entiendo mi hierro, tardío. Sincero, sin doblez. Ojalá hayas lo buscado, verás.
Vista mesa, mi mundo. Sonrisa triste. Forjaste belleza, gente, meta. Algo se movió en mí. No perdón de heridas profundas. Más bien, soltarlas tre ignoto. Javier ya no regía mi paz. Era pasado en marcha, como yo. Gracias por despedida, dije. Suerte en Mérida. Asintió, captando cierre, no efusiones, solo respeto a rumbos. Adiós, Isabel. Nombre, no lazo. Dique honrado. Adiós, Javier. Partió lento, polvo en estela. Quedé, paquete en mano, hasta curva. En venda, miradas mixtas. Rosa, bien, sí retomé asiento. Vino a despedir. Emigra sur. Fin, suave Beatriz, ojos sabios. Medité, fin idóneo. No épico, solo cabal. Asentimientos. Muchos vivieron cierres parciales, vitales. ¿Qué envía? Rosa al paquete. No sé, desaté. Caja de cedro, tallada fina. Dentro, broche de plata, herencia de abuela a madre a mí. Perdido en mudanza febril. Nota, lo hallé entre restos. Sé su valor. Lamento todo. Rocé el broche, tacto helado familiar. Más que joya, hilo a matriarcas fuertes, luchas paralelas ignotas, de mi abuela, expliqué. Creído para siempre. Bien que regresó, doña Morales tierna. Lo ceñí. Simbólico, tiempo interrumpido fluía, midiendo no tics, sino vida con roturas y parches imperfectos, tarde ligera. Visita de Javier sazonó celebración con cierre sutil. Charlas renacieron, sol poniente en rosas y ámbar. Al partir último, sola con canela dormido, broche reluciendo. 2 años desde Senatros, la temblorosa bajo puños, encogida ante risas mueras, ya no. Transformada en irreconocible, no extraña, sino la de vida. A 64, no solo vida, sino yo forjada en elecciones, diques sanos. Descubrí, nunca tarde para no a desdén, no a hazaña, no a lazos que menguan. Sí a mí, sol se hundió a lo áureo. Levanté, llamé canela, entré en mi reino. Mañana, otro alba en esta vida conquistada, no solo sobreviviendo golpes, sino respondiendo con temple gélido que todo transmutó renacer. Mi tomo, mi grupo, mi esencia, no borrar pasados, sino edificar sobre cicatrices, fundaciones no prisiones. Javier renacía en Mérida, Beatriz en Mazatlán, otras en asilos, duplex, lazos nuevos. Yo, entre limoneros y perales, con can saltarín y riachuelo, rodeada de quienes ven mi esencia, no su provecho. Tiempo enseñó, venganza no precisa estruendo. A veces, negarse a menguar, labrar dicha tan plena que ultrajadores irrelevan, por crecimiento no odio. Mi verdad a 64, vida florece post tormenta, raíces fuertes en suelo revuelto. Nunca tarde para esta vida es mía. A ti, dama oyente el joven Ocana. En yugo alerta, mereces honra, quietud, vida propia. Si yo a 62, allá arrojo post década sumisa, tú puedes. Edad, bolsillos, pánicos, irrelevantes. Primer paso duele. Los venideros allanan hasta danzar hacia libertad insospechada. Si esta historia te conmovió, suscríbete y cuéntame en comentarios qué pasaje te dejó sin aliento, y únete como miembro para exclusivos no aquí. Te aguardo.